Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang dhammang sanghang namasami. So the theme for this retreat is desirelessness, and this was suggested by the Angel Group, some of the organizers of the event, and I thought, well, that's got a lot to it, and there are different dimensions to that principle of desirelessness. Again, I'm aware that some of you are very, very familiar with the Buddha's teachings, and others not so much. So I'll try to not speak from a place that presumes a lot of knowledge of the suttas, the formal teachings or Pali language. But the central teaching of the Buddha, which he gave in his very first discourse to his 5 companions shortly after the Enlightenment, and which he used throughout his 45 years of teaching until the Parinibbana, till his life in the human world came to its conclusion, that this central teaching is called the Four Noble Truths. And this is like a medical diagnosis. He used this as a kind of classical medical model. And so the nature of the disease, and quite relevant, given that all of us are subject to various kinds of sickness at various times. So it's talking about a spiritual disease, or the spiritual disease. And the symptom of this spiritual disease is what is called dukkha, or dissatisfaction. The word dukkha in Pali comes from 2 different parts. Du, which means imbalanced or wrong or bad or out of tune, and then akka. And the akka is related to the English word axle, where the hole in the center of the wheel that the pin, the axle, goes through. So dukkha is the image of that comes with the word dukkha is a wheel that's not straight, it's not aligned on its axle. It's a wheel that's not running true. And every one of us who's had to deal with a shopping cart or a trolley at the airport with a wonky wheel, or a bicycle that's got a bent wheel, we know, this is very hard to work with. You easily fall over and you crash into things, and it's frustrating and difficult. So this is what is meant by dukkha. It's that feeling of imbalance, things are out of tune, things shouldn't be this way. If only I could keep this beautiful thing, but it can't be owned. If only I could get away from this painful thing, but it won't. It's not coming to an end just because I wish it. So there are many various different aspects of dukkha, but then this is what the Buddha summarized. This is the symptom of the spiritual disease. We're not happy all of the time. And to take a step back, perhaps, one of the kind of unspoken principles that lies behind this teaching of the Four Noble Truths is that, in a way, which the Buddha doesn't refer to in that first teaching, but I feel is extremely important, is if there is an ultimate reality, if there's a fundamental, say, truth or reality to our own nature, to the nature of all things, if there is an ultimate truth, if the Dhamma is real, why are we not happy all of the time?
if our fundamental nature of our being is pure and timeless and unborn, undying, infinite, why are we not happy? So the Buddha doesn't spell that out in that particular teaching, but that's the kind of unspoken background. So he says, the fact is, all of us experience dukkha, this dissatisfaction. We're not totally happy all of the time. Would anybody here disagree with that? I think the Buddha kind of presented that principle to his 5 companions, and I would say that the same this evening with us 75 or 80 retreatants gathered here. Is anybody here completely happy all of the time? No hands are going up. So, big surprise. It's a rigged question. So this is something we experience. So the Buddha is asking or making this point as a way of helping his friends to understand how to free the heart. What is the cause? What's the reason why we're not totally happy all of the time? If there is an ultimate reality, if that's the fundamental nature of our life, of all things, why do we experience conflict and difficulty, frustration and dissatisfaction? So dukkha is the symptom. So that's going to the doctor saying, where does it hurt? What's the problem? Dukkha is the problem. I'm not totally happy all of the time. So then, the second noble truth, the Arya Satya, is the cause. Okay, this is the symptom of the illness. What's the cause of the illness? What's the infection? Where's the infection come from? So, like I would attribute the cause of the infection that I'm recovering from now as a big gathering in Italy. And breathing in some bacteria or viruses that were going around there. They're bringing lots of phlegm and coughing and sneezing. So in terms of the Four Noble Truths, the Buddha outlined the cause of this dissatisfaction, this lack of feeling of completeness, of wholeness, of things being in order, as craving. Desire. This is the cause. This is the infection. That's the bacteria, the virus, the COVID. So Dhamma COVID is craving, tanha or desire, and this can be very obvious, very coarse kind of desire, like I want something to eat, or I'm bored, I want entertainment, or I'm uncomfortable, I want to be comfortable. So that search for sensual pleasure or sensual satisfaction. But it can also be quite subtle, quite hard to see. These kinds of craving, kinds of desire can be almost invisible. And these two of the say companion kinds of desire to the desire for sense pleasure are what are called the desire to become, the desire to be something, the longing for defined being. I am a person, I am a doctor, I am a monk, I am the teacher, I am your mother, I am the owner of this. That sense of being, and it's called bhava tanha in Pali. Again, I'll try to avoid too much Pali to begin with, but it's kind of unavoidable along the way. So bhava tanha. Tanha is the word for craving, or desire, and it literally means thirst. Like if you're thirsty and you want to drink water, then that's tanha. The Sanskrit is trishna. Tanha in the Pali language. So the other subtle kind of tanha, of desire, is the desire to get rid of. I want to stop being unenlightened. I want to get rid of my defilements. I want to get rid of my chattering thoughts.
I want to get rid of my lonely feelings. I want to not be feeling this sense of meaninglessness or loneliness, boredom. I want to get rid of this. If I didn't have this feeling, then I would be happy. That's the idea. So these three kinds of desire, of craving, the Buddha outlined. This is the infection. This is where that lack of satisfaction comes from. So, going to the theme for this retreat, desirelessness, it's talking about how to be free of those causes, how to not breathe in the bacteria, how to not pick up the illness, how to protect oneself from the ailment of dukkha. So then, just to complete the picture, the third noble truth is the prognosis. Is it curable? Okay, you've got the symptom, the cause, and then there is these feelings of dissatisfaction, incompleteness, things being out of balance. Can that be resolved? Can the wheel run true? Can there be that full integration? Can there be peace? Can there be contentment? Can there be fulfillment? And then the Buddha said, yes, the cure is possible. Dukkha nirodha in the Pali language, that imbalance can end. It comes to an end. It's not a permanent or absolute quality. It's something that starts and stops. It begins and ends. It's not a fundamental truth. And so, in that third noble truth, then it's important to understand that when we talk about the ending of suffering, or that freedom from suffering, it doesn't mean that you'll never get a cold. It doesn't mean that your bones won't ache when you get to be 70, 80, 90 years old. It doesn't mean that you'll win the lottery, or everyone will love you all of the time. That's not what dukkha nirodha means. What it means is that even as there is illness, or there is, say, people disliking you, or hot weather, or cold weather, or difficulties, the mind will, dukkha nirodha means the mind has learnt how not to make a problem out of any condition. If it's pleasant, it doesn't try to hang on to them. If it's painful, it's not trying to get away from them. There's a quality of perfect ease and peacefulness. And then to complete the four, you have the symptom, the cause, the prognosis, and then the fourth one is the treatment. How do you get from truth number 2 to truth number 3, from the cause of the dukkha to the ending of dukkha? And this treatment is what we call the Noble Eightfold Path. And to summarize that, to summarize the 8 factors of the Eightfold Path into the 3 main areas, these are sila, samadhi, and panya, or virtue, the training in speech and action, concentration, samadhi, learning to focus the mind, and wisdom, learning to understand the very nature of experience. Wisdom doesn't mean having a lot of facts in Buddhist terminology. Wisdom doesn't mean having a lot of information. It's instead referring to a particular way of seeing, a particular attitude, or a way of relating to the field of experience, our thoughts, our emotions, what we see, hear, smell, taste, and touch. So desirelessness, you think, well, great, 10 days of learning how to free the heart from those causes of dukkha. Maybe dukkha nirodha will have been actualized by the time we get to July the 2nd. Maybe. You will notice there's no guarantee of the ending of dukkha in the retreat information.
That would be extremely foolish, and if anybody promised you that, I would not even join the retreat. Like, that's not something that can be promised. But it's a very attractive prospect, right? To learn how to free the heart from desire, from craving, and to create say a quality of ease and peace and freedom as a result of letting go of those causes. However, when this title was suggested, I thought, desirelessness, yes, but. Because the teaching about desire that most people in the Buddhist field are familiar with is exactly this, what I've been describing. The Four Noble Truths, and desire or tanha is labeled right there kind of as the main villain. It's the culprit, it's the baddie, the one with the black hat, the bad guy in the movie. So the troublemaker is desire. But there's two kinds of desire. And so the one that gets spoken about a lot and referred to a lot is, again, not going into too much Pali, but it's somewhat essential here. So tanha always brings with it the result of dukkha, that tension, that stressing, that imbalance in the heart, in the mind, that feeling of wrongness, it shouldn't be this way-ness. So if it's that kind of desire, if it's tanha, then the result of that kind of desiring is always painful, is destructive and difficult. But tanha always has some kind of self element. There's some kind of ego in there. That's I, me, mine, the I, me, mine feeling in that is part of that. It might not be spelled out like I want or I should or I've got to get rid of. It might be an unspoken feeling. It's not necessarily spelled out in our thoughts or our impulses, but it's there in that. So that is one of the reasons why that kind of desiring is the troublemaker, and desirelessness, freedom from tanha, is definitely attractive and worthy of cultivating. However, the other kind of desire, which we can very validly use the English word desire for, is chanda. So, this good bhikkhu on my left, his name is Chanda Saro, which means the essence of desire. The good desire. It's not Tanha Saro, but that would be a very hard name to live with. I've never met a monk called, or a nun called Tanha Saro. That would be a very tough one to you'd wonder why your teacher was giving you that. But Chanda Saro. So Chanda, rather than being something that we want to free the heart from, it's at the other end of the scale. In some respects, Chanda, that the kind of desire that is in tune with Dhamma, in tune with reality, in tune with nature, that is a necessary condition. That's a prerequisite condition. In Latin you call it a sine qua non, a necessary condition. Without this, freedom cannot happen. So when the subject of desirelessness was suggested for this retreat, I thought, okay, day one, better explain this. And so this is also a theme that Lumpur Cha, our teacher, the sort of founder of this particular lineage of Dhamma practice, he emphasized a lot. He said, we need desire, but a certain kind of desire. So chanda in itself, it can also be translated as enthusiasm, interest, or the English word zeal. So it's that sense of, oh yes, that is, chanda is that yes quality. So interest, enthusiasm, zeal, desire. So without that kind of
energy or that kind of enthusiasm, then you're never going to get out of bed. You're never going to do anything about the dukkha that you're experiencing. that it's an important ingredient in freeing the heart. So this is, as I said, it was a point that Luang Por Chah would often make. See, it's not every kind of desire that is the troublemaker, that is the problem, but we need desire, we need chanda in order to apply the cure, to take the path that leads to the end of dukkha, to cultivate virtue and concentration and wisdom. That is definitely, we need to be interested to do that, interested to do something about our life, interested to use the potential that we have as a human being. So what hopefully we'll be able to do during this 10 days, I hope, is to learn to distinguish between those two kinds of desire. The desire that's useful and beneficial, and the desire that is the troublemaker and the cause of the infection. And I feel that is something that we can do. And if you've had enough interest and wisdom and faith to sign up for this retreat, to be going without supper, without your cell phone, and without conversation for 10 days, that if you've got enough faith and interest and commitment to do that, then I feel you've got the resources to learn to distinguish between chanda and tanha, between the helpful desire and the unhelpful desire. So just to clarify a little bit, so chanda, it means enthusiasm. So in itself, it's a neutral term. So it can be Dhamma chanda, enthusiasm or interest in the realization of Dhamma, enthusiasm, interest to train your mind, interest to make the best you can of your life. So this would all be very much in the kusala, a wholesome area of the spectrum. Chanda can also be neutral, just something that is neither wholesome or unwholesome, but quite neutral, like the feeling of like I'd like to go out for a walk and explore the area while I'm here at Chaisai. It's not wholesome, it's not unwholesome, it's neutral. It's not an obstruction, it's not particularly liberating, but it's a wish, it's an interest, it's something that the mind is engaged, so wants to engage with. And then the other end of the spectrum, then chanda can be unwholesome. It can be the desire to steal things. It can be the desire to be the champion meditator of Chaisai. Yeah, I'm going to get the prize for the meditator of the week. And that I'm going to be I'm going to be the best. I'll be the one that gets all the praise and sits straightest, sits longest, and has the most wisdom and the highest attainment by the end of the retreat. Also, the desire to cheat, to lie, to take advantage of people, that's also chanda. So chanda can be wholesome, neutral, or unwholesome. So for simplicity's sake, when I'm talking about chanda during this retreat, and I presume Ajahn Ajahn Jiew will as well, that we'll generally be referring to chanda as the wholesome kind, the Dhamma chanda, that interest that is aligned, that is in tune with Dhamma, which is perfectly wholesome, and that. So when I talk about a wholesome desire or skillful desire, or talk about chanda, it's that particular type of chanda that's being referred to. So that when we recognize this, then we can see that we don't need to be afraid of making effort or setting a direction, setting a goal. And I talk about this a great deal because sometimes
when you think that the Four Noble Truths is a worthy set of principles to follow. Okay, desire is the cause of all dukkha, therefore I should have no desires, therefore I shouldn't desire to concentrate my mind, I shouldn't desire to be peaceful, I shouldn't desire to be a good person, I should just go neutral, just sort of switch off and go numb. That must be what nibbana is, total numbness. This is called wrong view. Wrong understanding, but sometimes even in Dhamma books or in talks or on retreats, sometimes the teachings can be put across in that way, and I'd say it's a very unfortunate misunderstanding or misrepresenting of the teaching. That if we learn how to apply that interest, that enthusiasm, that desire, free of self, free of I and me and mine, then it's invigorating, it's empowering, it's extraordinarily useful. So this is why you have in the Eightfold Path the elements of samma sankappo, the resolution or intention, aspiration, which is in tune with Dhamma, that right resolution, right aspiration, right intention, right effort, samma vayamo, that these are, say, important principles so that we can make effort, we can set a direction, we can have a goal. But there's a recognition that the more that goal, the more that effort is free of I and me and mine, and it is guided by mindfulness and wisdom rather than by ego, then the setting of a direction, making an effort and working hard to train the mind is something that can be very joyful, invigorating, enlivening, like going for a good walk or having a good workout in the gym or a good yoga session. It's like, yes, we can enjoy the making of effort. It can be something that is brightening and enlivening for the heart, rather than something that is stressful. I've got to do my chores. Oh no, got to go back to work. Oh, back to the cushion. Or thank goodness the bell's gone. Don't have to meditate anymore. I can be peaceful. So you don't set up the mind in those unskillful ways, but rather we can learn how to set a direction, how to make effort free of ego, free of I and me and mine, or as Tanajan Buddhadasa would say, toku, konku, that kind of those coarse ego-based habits of me. It's about me. It's all about me. It's like, no, it's not all about me. It's all about reality and freedom. So I've spoken for about 25 minutes, and I'll hand things over to Ajahn Piasilo to offer some of his own reflections in Thai for the Thai speakers. กับขอโอกาสท่านอาจารย์ครับเวลาที่ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมอาตมามักจะยกความเปรียบว่ามันเหมือนกับการขอเวลานอกให้กับชีวิตเคยสังเกตไหมเวลาแข่งขันกีฬาทั้งหลายทั้งปวงเวลาที่นักกีฬากำลังเพลียงพล้ำหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในสนามแข่งขันโค้ชหรือผู้ฝึกสอนที่ดีเขาจะขอเวลานอกแล้วช่วงขอเวลานอกเนี่ยเมื่อเทียบกับช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยมันน้อยกว่ากันเยอะมากนะบางทีแค่1 นาทีครึ่งนาทีเท่านั้นเองแต่เราทุกคนที่เคยดูการแข่งขันดูการกีฬาก็คงจะทราบดีว่านะหลายครั้งเมื่อขอเวลานอกแล้วกลับมานี่เปลี่ยนไปเลยนะจากที่จะแพ้นะก็กลายเป็นชนะได้นะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันนะเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางโลกทุกวันนี้ก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายนะมันก็เหมือนอยู่ในสนามแข่งขันนะไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะมันมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้คิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนนักกีฬานะที่อยู่ในสนามแข่งขันนะเคยสังเกตไหมว่าเวลานอกของนักกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้เอามาซ้อมอะไรแล้วนะคงจะซ้อมอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่า
อะไรที่เคยทำก็ทำมาแล้วซ้อมมาแล้วนะส่วนใหญ่นะเวลาที่ขอเวลานอกก็เป็นการมาตั้งสติใช่ไหมทบทวนนะว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปยังไงเพื่อจะกลับเข้าไปสู่สนามด้วยความสบายใจขึ้นมั่นใจขึ้นนะแก้ปัญหาของเราต่อไปนะแต่มาว่าการเข้ารีทรีตก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคือการกลับมาทบทวนนะชีวิตของเรานะตามที่เป็นจริงนะซึ่งในชีวิตประจำวันของเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทบทวนนะเพราะเรามัวแต่วุ่นอยู่กับสิ่งต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยใหม่ถ้าไม่วุ่นกับสิ่งที่อยู่กับคนที่อยู่รอบข้างเราวุ่นอยู่กับตัวเองตรงหน้าจอโทรศัพท์นะการที่มาอยู่ที่นี่ได้มีโอกาสได้วางโทรศัพท์ไปนะก็เป็นโอกาสอย่างยิ่งนะที่เราจะได้มาสังเกตนะมาศึกษาทบทวนตัวเองนะอาตมาคิดว่าในสังคมไทยถึงแม้ว่าเราเป็นชาวพุทธก็ตามเราก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับหลักธรรมในทางพุทธศาสนาอยู่ไม่น้อยนะอย่างเช่นว่าเราไปถามใครที่เขาไม่ได้สนใจธรรมะนะหรือแม้กระทั่งรวมทั้งตัวเราเองด้วยในบางครั้งแล้วถามว่าชีวิตของเราตอนนี้มันเป็นทุกข์ไหมนะหลายคนก็จะตอบว่าไม่นะก็ไม่เป็นทุกข์นะเพราะอะไรเพราะเขานึกว่าความทุกข์เนี่ยก็คือภาวะที่เราประสบกับปัญหาจะต้องร้องห่มร้องไห้เสียใจพลัดพรากสูญเสียนะหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะไรใหญ่โตที่พอจะเรียกได้ว่าเป็นความทุกข์แต่นี้ไม่ตรงกับคำสอนนะของพระพุทธเจ้าใช่ไหมที่ในอริยสัจสี่นะในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงแสดงครั้งแรกสุดนะกับปัญจวัคคีย์เป็นหัวใจของคำสอนในทางพุทธศาสนาพระองค์ก็ขึ้นมาเลยว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์และที่สำคัญก็คือความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักไม่พอใจก็เป็นทุกข์นะความพัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์3ข้อหลังเนี่ยมีใครในที่นี้สามารถจะยืนยันได้ว่าเราไม่เป็นนะเราไม่เคยเจอทุกข์แบบนี้เลยนะที่จริงโดยเนื้อแท้โดยเนื้อหาของชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะไม่ว่าใครมันก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จึงเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าทุกข์ก็คือมันไม่สมบูรณ์มันไม่มีทางนะชีวิตนี้มันจะให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราต้องการได้นะเพราะเนื้อแท้ของชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาศึกษานะกันในการปฏิบัติธรรมหรือมีการขอเวลานอกให้กับชีวิตนะพักจากชีวิตประจำวันชั่วคราวนะเป้าหมายก็คือเพื่อที่เราจะกลับนะเข้าไปสู่สนามแข่งขันของชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะด้วยสตินะด้วยความเข้าใจนะระหวังว่าเราก็จะมีความรู้นะหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้รับจากการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะเพื่อกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะแล้วสิ่งสำคัญนะที่เราจะศึกษานะก็หนีไม่พ้นเรื่องของตัวเราเองนั่นเองอย่างที่บอกแล้วว่าเราบอกว่าสำหรับหลายคนที่บอกว่าชีวิตตอนนี้ไม่เป็นทุกข์แต่ความจริงตามความหมายตามธรรมะเราทุกคนเป็นทุกข์นะนั่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นทุกข์นะคือโดยตัวเนื้อชีวิตของมันเองเนี่ยมีเนื้อหาอย่างนี้นะแต่ที่เมื่อเรามาดูเนื้อหาคำสอนของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะซึ่งน่าเสียดายมากเลยนะว่าเป็นปฐมเทศนานะเราก็ส่วนใหญ่เราชาวพุทธนะก็ท่องกันนะสมัยเรียนหนังสืออาตมาเคยเรียนแล้วก็ท่องส่วนเราจะใช้ความจำเป็นส่วนใหญ่นะว่าแสดงที่ไหนแสดงกับใครเนื้อหามีอะไรบ้างนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเรียนเลยในสมัยเรียนมัธยมหรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยก็ตามนะนั่นคือคำถามสำคัญว่าแล้วเนื้อหาในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยมันสัมพันธ์กับความสุขความทุกข์ในชีวิตของเราอย่างไงมันจะช่วยให้เราคลายความทุกข์นะหรือช่วยให้เราได้พบความสุขที่มันยั่งยืนหรือละเอียดยิ่งขึ้นได้ยังไง
อันนี้เราไม่เคยมีใครตั้งคำถามอย่างนี้มาสำหรับอาตมานะไม่เคยมีใครสอนนะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ตั้งคำถามด้วยนะนี่ถ้าเราดูเนื้อหาโดยละเอียดซึ่งจริงๆบทสวดนี้มีอยู่ในหนังสือนะนี่ก็ต้องนะเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่อาตมาไปวัดสาขาที่ต่างประเทศสิ่งหนึ่งที่จะประทับใจมากนะคราวนี้ไปที่อมรวดีนะก็ที่ชิดเฮิร์สนะเวลาทำวัดเย็นเนี่ยท่านก็จะสวดบทยาวๆนะที่เป็นบาลีธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยดูเหมือนว่าอาตมาจะเป็นพระรูปเดียวที่ต้องนั่งดูด้วยนะพระรูปอื่นนี้สวดได้อย่างแม่นยำนะจำเนื้อหาได้นะอย่างน้อยก็มีความทรงจำเรื่องความเข้าใจหรือการศึกษาให้ลึกซึ้งก็เป็นเรื่องที่ติดตามมาอีกทีหนึ่งนะแต่ถามพวกเราในที่นี้นะที่เป็นชาวไทยด้วยกันนะว่ามีใครบ้างที่สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้อย่างแม่นยำจำได้นะมีไหมนะรู้สึกจะโยมบางคนก็ทำได้นะแต่ว่ามีบางท่านใช่ไหมนะแต่ส่วนใหญ่เราไม่รู้ใช่ไหมเราไม่ได้สวดนะนอกจากจะไม่สวดเราก็ไม่ได้ค่อยได้อ่านเนื้อหาโดยละเอียดซึ่งน่าแปลกใจมากเพราะว่าเป็นปฐมเทศนานะท่านก็ต้องเลือกนะพระพุทธองค์ก็ต้องเลือกสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดหรือสำคัญที่สุดนะมาแสดงกับปัญจวัคคีย์อันหนึ่งที่อาตมาอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าเวลาที่คนเราเกิดทุกข์ใช่ไหมเราเคยสังเกตไหมตั้งแต่เราเกิดจนโตมาเนี่ยเวลาที่เรามีทุกข์สิ่งที่เรามักจะทำกับทุกข์คืออะไรนะส่วนใหญ่เมื่อเกิดทุกข์เราพยายามจะหนีทุกข์ใช่ไหมเรารังเกียจทุกข์เราไม่อยากได้ทุกข์เราพยายามกำจัดทุกข์นะแล้วเราเคยรู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดหน้าที่นะที่มีต่ออริยสัจตามคำสอนของพุทธเจ้านะเพราะว่าในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในข้อที่เกี่ยวกับทุกข์ทรงอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยว่าหน้าที่ที่เราจะพึงมีต่อทุกข์คือการศึกษาทำความเข้าใจนะทำบาลีที่ใช้ก็ใช้คำว่าปริญเยยันตินะแล้วก็ปริญญาตันตินะเป็นศัพท์คำเดียวกับที่เราเอามาใช้เวลาที่จบการศึกษานะมหาวิทยาลัยนะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั่นเองนะบางทีอาตมาก็ใช้คำว่าเป็นสำนวนว่าปริญญาที่แท้จริงในทางพุทธศาสนานี่คือปริญญาทุกข์นะมันทุกข์จริงๆไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องกำจัดนะหรือละนะหรือหนีนะแต่เป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษาทำไมศึกษาเพื่อให้รู้ในสิ่งที่ท่านอาจารย์ก็ขยายความไปเมื่อกี้นี้ว่าศึกษาให้รู้สมุทัยต้นเหตุของมันนั่นเองว่าที่มาของมันยังไงคือเนื่องจากเรารังเกียจความทุกข์ใช่ไหมอย่าว่าให้อันนี้อยู่ใกล้เลยไม่อยากอยู่ใกล้อย่างเงี้ยในเรื่องจะมองความทุกข์เราก็ไม่อยากจะมองนะพอไม่มองเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นมันจะเป็นไปได้ยังไงนะอันนี้เป็นท่าทีที่เรามีต่อความทุกข์ที่ผิดหลักอริยสัจสี่มาตลอดเลยนะญาติโยมอาจจะไม่ผิดนะแต่อาตมาสมัยเป็นคฤหัสถ์นี่ผิดมาตลอดนะไม่เคยรู้เลยนะเพิ่งมารู้หลังจากบวชนะบวชแรกๆก็ไม่รู้ตั้งนานนะกว่าจะรู้ว่าอ้าวตลอดมานี่ทำผิดมาตลอดเลยเหรอนะมันท่าทีที่เป็นชาวพุทธจริงๆในเวลามีทุกข์ก็คือว่าอ้าวก็ดีเหมือนกันนะจะได้ศึกษานะแต่ไม่ใช่ว่าเราชอบความทุกข์นะเราไม่ได้อยากได้ทุกข์นะแต่มันมีอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะแทนที่เราจะไปรังเกียจมันก็ทำให้เรายิ่งทุกข์ไปเปล่าๆใช่ไหมนะที่จริงความไปรังเกียจทุกข์ไม่อยากได้ความทุกข์ก็เป็นตัณหาก็เป็นการเพิ่มทุกข์อีกอย่างหนึ่งเพราะต้นตอของทุกข์ก็คือตัณหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่เราทำกับความทุกข์คือว่าเราพร้อมที่จะศึกษาพร้อมที่จะมองพร้อมที่จะดูไม่หันหน้าหนีกับทุกข์พอเราไม่หันหน้าหนีทุกข์สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าทุกข์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงสาเหตุของมันคืออะไรกันแน่นะถ้าเรามีทุกข์มันจะต้องมีตัณหาที่ใดที่หนึ่งแน่ๆนะอย่างที่ท่านอาจารย์ขยายความไปว่ามันก็จะต้องมีทั้งกามตัณหานะตัณหาในความอยากได้ในสิ่งที่เป็นความเพลิดเพลินทางเนื้อหนังทั้งหลายนะอยากเป็นเพราะว่าตัณหานะอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย
นะอยากได้เกียรติยศอยากได้การยอมรับเนี่ยก็เป็นอยู่ในหมวดนี้พอพัฒนาไปก็กลายเป็นวิภวะตัณหาไม่อยากจะเอาไม่อยากจะได้อาการของกลุ่มที่เป็นโรคซึมเศร้าทั้งหลายจะหนักมาทางวิภวะตัณหาไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่แต่จะว่าไปถ้าจะว่าเรื่องนี้เป็นความป่วยเราก็ป่วยกันทุกคนเลยนะป่วยเป็นโรคไม่พอใจกับปัจจุบันเราก็อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดีกว่าปัจจุบันอันนี้นั้นต้นต่อที่เราจะศึกษาของความทุกข์นั่นคือตัณหาศึกษาเพื่อให้เข้าใจแล้วก็จะนำไปสู่การทำหน้าที่ที่ถูกต้องต่อตัณหานั่นคือการละถ้าจะละหรือจะขจัดเนี่ยไม่ใช่ทุกข์ต้องไปละหรือขจัดสิ่งที่เรียกว่าตัณหาพระองค์ท่านใช้คำว่าปหารเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ก็ช่วยขยายความให้เราทราบว่าตัณหาเนี่ยมันมีรายละเอียดหลายอย่างเนื่องจากธีมหรือหัวข้อของการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ซึ่งอาตมาก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะไม่ได้เตรียมตัวมาล่วงหน้าเลยเรียกว่าตามภาษาคนไทยเราก็ตามน้ำไปก็พูดถึงเรื่องการที่ไม่มีตัณหาหมดตัณหาแต่การจะหมดตัณหาได้ก็ต้องเข้าใจให้มันอย่างแจ่มแจ้งซึ่งหวังว่าในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เนี่ยเราก็จะศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ละเอียดมากขึ้นอย่างเมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็ขยายความนะว่าตัณหาเนี่ยมันไม่ใช่ความอยากไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นตัณหาไปหมดก็เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอีกแบบหนึ่งของชาวพุทธเราบอกว่าถ้าปฏิบัติแล้วต้องไม่อยากไม่ทำมาเฉยๆไม่ได้กระตือร้นอะไรเลยจริงๆมันตรงกันข้ามนะเพราะว่ามันมีความอยากในฝ่ายที่เป็นอกุศลกับความอยากในฝ่ายที่เป็นอกุศลด้วยถ้าฝ่ายในกุศลก็จะเรียกกันว่าฉันทะมันแยกแตกต่างกันยังไงฝ่ายตัณหาเนี่ยมันจะเน้นไปที่ตัวผลตัวที่อยากได้อยากมีอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นฉันทะจะเน้นที่การกระทำตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสนองความต้องการของตัวตนแต่ฉันทะอยากทำอยากพัฒนาอยากให้มันดีขึ้นถ้าเป็นนักเรียนนี่ก็ถ้ามีตัณหาก็คืออยากสอบได้อยากได้ที่หนึ่งอยากได้คะแนนสูงทำอะไรก็ได้เพื่อให้นั้นมาไปบนก็ได้ขอให้สอบผ่านก็แล้วกันอันนี้คือผลอันนี้ตัณหาแต่ถ้ามีฉันทะคืออยากเรียนอยากอ่านหนังสืออยากเข้าใจอยากท่องอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ผลก็ตามมาเองใช่ไหมนั้นตัณหาก็เลยขออภัยฉันทะก็เลยมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอาตมาไม่แน่ใจว่าตัวเองจำหลักธรรมในพระสูตรอันหนึ่งได้หรือเปล่านะที่บอกว่าทุกเนี่ยทำให้เกิดศรัทธาศรัทธาทำให้เกิดฉันทะและวิริยะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วทุกข์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอะไรเพราะถ้าไม่มีทุกข์หรือไม่เข้าใจทุกข์ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมไม่เกิดศรัทธาว่าชีวิตของเรามันไม่ได้จำเป็นจะต้องจมอยู่ในทุกข์ตลอดเวลาแต่เรามีความสามารถมีศักยภาพของมนุษย์ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้พ้นไปจากความทุกข์ได้ด้วยอันนี้แหละเป็นเหตุศรัทธาชนิดนี้เรียกว่าเป็นศรัทธาที่นำไปสู่วิริยะนำไปสู่ความภาคเพียรทำให้เกิดฉันทะมีความยินดีที่จะปฏิบัติซึ่งหวังว่าพวกเราทุกคนมาที่นี่ก็มีความสำคัญมากที่จะต้องสร้างฉันทะขึ้นมาให้ได้แล้วการปฏิบัติที่เน้นเรื่องของการเจริญสติส่วนใหญ่เราก็อาศัยการกำหนดสติอยู่กับสิ่งที่เป็นกลางๆสิ่งที่จะเรียกอย่างนี้ก็ได้ว่าน่าเบื่อที่สุดในโลกนั่นก็คือลมหายใจเข้าออกของเราเองคนที่ไม่เคยปฏิบัติเดี๋ยวนั่งไปพรุ่งนี้ก็จะเชื่อตมาเองว่ามันน่าเบื่อที่สุดในโลก
ที่มันน่าเบื่อเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจเราได้เลยนะพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนั่งดูจอมือถือนั่งเล่นเกมสำหรับเด็กๆวัยรุ่นหรือทำอะไรต่างๆได้หลายชั่วโมงนะโดยที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยญาติโยมหลายคนเดินจงกรมชั่วโมงหนึ่งนี่คือเหนื่อยมากแล้วนะมันแบบล้าไปหมดเลยนะแต่เวลาเดินช้อปปิ้งนี่เกินชั่วโมงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมนะอันนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเดินช้อปปิ้งไม่ได้อยู่กับตัวเองก็ดูของข้างหน้านะอันนี้น่าแปลกใจนะเราตามหลักอริยสัจบอกว่าการพัดพรากนะจากสิ่งที่เป็นที่รักนี่เป็นทุกข์ใช่ไหมนะแต่เวลาจะมาไปสนามบินนะจะเห็นญาติโยมยินดีพัดพรากจากสิ่งที่รักกันทั้งหลายเลยนะเวลาเห็นของทั้งหลายทั้งปวงนี้ยอมสละเงินนะเงินทองเป็นสิ่งที่รักใช่ไหมอยากได้อยากเก็บไว้แต่เพราะว่าเห็นของที่ชอบเนี่ยยินดีในการสละของรักนะกันเต็มที่เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินนะแล้วก็มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจนั้นน่ะไม่เป็นการปฏิบัตินะเพราะไม่มีความเพียรนะเวลาเดินไม่มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจเราหรือเวลาเราดูลมหายใจที่ไม่มีอะไรดึงดูดความสนใจเราเลยไม่สามารถจะเบี่ยงเบนตัวเองไปจากปัจจุบันได้อันนั้นแหละเราต้องอาศัยความเพียรต้องอาศัยสติกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครั้งนะซึ่งถ้าไม่เคยทำก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันถึงเคยทำก็เหนื่อยใช่ไหมนะหัวใจสำคัญที่ทำให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ล้มเลิกไปก่อนคือฉันทะมีความยินดีมีความพอใจนะไม่ได้ผลก็ยังไม่เป็นไรเพราะฉันทะไม่ได้เน้นที่ผลนี่ใช่ไหมถ้าเราไปเน้นที่ผลมันก็จะเป็นตัณหานะซึ่งเมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็เตือนเหมือนกันว่าถึงบางครั้งเราจะเริ่มต้นด้วยฉันทะอยากปฏิบัติก็ตามถ้าไม่ระวังให้ดีนะเดี๋ยวเราจะเริ่มความรู้สึกว่าแม้อยากจะนั่งแข่งกับคนอื่นนะให้เราเป็นคนที่ปฏิบัติได้ดีที่สุดในที่นี่นั่งแล้วไม่สับประงกเลยนะเพื่อจะได้ภาคภูมิใจในตัวเองอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็มันจะแปลนะจากที่เริ่มต้นที่ฉันทะในทางที่เป็นกุศลนะก็เปลี่ยนไปในทางที่เริ่มนะมันมีตัวมีตนเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันก็แปลในทางลบได้นะอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากให้ได้รับการยอมรับนะหรือไม่ทั้งอยากให้เป็นที่ชื่นชมนะของครูบาอาจารย์นะบางทีเราก็เกิดความรู้สึกสร้างภาพนะที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะอย่างเช่นอาตมามีลูกศิษย์บางคนที่จริงก็กลัวมากเลยแต่ก็จะบอกว่าไม่กลัวเดี๋ยวกลัวอาจารย์จะมองว่าเราไม่เก่งอะไรเงี้ยนะเพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แทนที่มันจะกลายเป็นส่วนที่ทำให้เราก้าวหน้ามันก็กลายเป็นอุปสรรคอันหนึ่งว่าเราไม่ยอมรับความจริงตามที่มันเป็นนะก็ไม่นำไปสู่การแก้ไขเพราะการแก้ปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ตั้งต้นด้วยการยอมรับก่อนนะแง่หนึ่งของการที่มานั่งสมาธินะหรืออย่างอาตมาเนี่ยมาบวชเป็นพระเนี่ยหัวใจของการปฏิบัติอันหนึ่งคือการทำให้จิตของเรายอมรับความจริงนะเมื่อก่อนเนี่ยนั้นไม่ยอมรับความจริงเพราะไม่ค่อยได้มองไงนะอาตมาก็จะเคยมีภาพลักษณ์ของตัวเองสมัยตอนเรียนหนังสือว่าเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กเรียบร้อยนะเป็นเด็กที่ไม่คิดร้ายนะไม่มุ่งร้ายกับใครนะแต่พอมานั่งสมาธินี่มีหมดเลยนะไอ้ภาคร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่เราคิดว่าเราไม่มีเนี่ยมีหมดเลยไอ้ความรู้สึกที่จะเป็นฆาตกรมันก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราโชคดีที่ไม่ได้ทำตามตนเองไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีนะแต่มันมีสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมีตัณหาเกิดขึ้นในจิตใจของเราก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายร้ายแรงอะไรนะเพียงแต่เมื่อเรายอมรับมันก็กลายเป็นจุดตั้งต้นนะของการปฏิบัตินะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องยอมจำนนนะไม่ยอมจำเป็นจะต้องเป็นทาสของตัณหาอยู่ตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องให้ตัณหามาบังคับนะข่มเหงเรานะจูงเราให้ทำตามความต้องการของมันอย่างเดียวเรามีศักยภาพบางอย่างที่จะรู้จะเข้าใจ
นะเราก็สามารถที่จะละจะวางตัณหานี้ได้ด้วยนะก็แน่นอนว่า10วันก็คงไม่สามารถที่จะละได้ทั้งหมดนะแต่อย่างน้อยรู้จักแยกแยะได้ว่าอันไหนที่มันเป็นตัณหาอันไหนที่เป็นฉันทะแล้วเราจะใช้ฉันทะของเรายังไงนะในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรานะอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะเพราะฉะนั้นการปลูกฉันทะเนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนแรกๆนะของการที่เป็นนักปฏิบัตินะถ้านั่งสมาธิก็ปลูกฉันทะนะกับการที่จะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะหรือว่ามาปฏิบัติธรรมในการเข้ารีทรีตครั้งนี้ก็ปลูกฉันทะในการที่จะเห็นว่าชีวิตที่เรียบๆง่ายๆแบบนี้ไม่มีอะไรมันก็ดีเหมือนกันนะหลายคนมีความสุขนะง่ายๆจากการที่ได้ดื่มน้ำชาหรือนั่งเฉยๆหรือทานอาหารช้าๆนะซึ่งในชีวิตประจำวันไม่ค่อยนะบางคนไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนะการที่เรานะมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะก็เป็นโอกาสโดยเฉพาะหัวข้อของการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเรื่องของการไม่มีตัณหานะหรือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เรียกความอยากนะซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์ในชีวิตของเราในเมื่อเรายอมรับความเป็นจริงตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าไม่มีชีวิตไหนเลยที่เกิดมาในโลกนี้แล้วไม่ทุกข์นะมันจะทุกข์มากทุกข์น้อยก็แล้วแต่ท่าทีของเราในการเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นนะแต่ที่สำคัญคือเรามีศักยภาพของมนุษย์นะมาตั้งแต่เกิดเลยนะว่าเรามีศักยภาพในการที่จะพัฒนาจิตของตนนะให้สามารถที่จะเข้าใจตัณหาและละตัณหาได้และเมื่อละตัณหาได้สิ่งที่ตามมาก็คือสุขนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาตมาก็เสนอหรือว่าแลกเปลี่ยนเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟังเป็นข้อคิดนะพอสมควรแก่เวลา